Juju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Se review an olode ikko gan, se gano nangan olode Hijeni Hijeni. Live Disum se channel-ot kom se kom 2 bojor agede release oyede. Te acting gocchonde olode Dangu Sourav Chakma aro Dangubi Diksha Chakma. Te music diye olode Jatin Khorang Studio Molsem Bru, aro ganno giyon olode Dangu Hiramoy Chakma aro Dangubi Pinky Chakma. Tara juribo, tar mane gano sangane guri dol oye. Mui nije personally mane dol peyong ei ganno, dol pang aro dol pei themo. Karon ibe olode ekdom tara hojoma boyos, dujon actor actress hojoma boyos, aro mane ganno sangade gurine dance track pura ekdom najibare mane. To dol oye, super hit oye ganno, 2 bojore mane 2.7 million views jeyonnoi, tar mane 8.5 lakh views tara pejeyonnoi, thik thak age ganno dole jalloi. 2 bojor puroni ejon, to ganno tumi hamakkai gurinei siyo bol, tubuo by chance tumi puri pele ode oi, ba ei hiju karone mane miss gocche de oi, sale tumi ei video bo description-ot mui di dongor, se video bo link-an hamakkai gurinei tumi click gurinei sebagoi, aro channel-ore support guribagoi. Live Disum jibone ek nombor channel, ama Chakma jador ikkunu ek nombor YouTube channel age, tar poredi mane artist-unore tumi appreciation comment gocchogoi. Te ganno start oyede olode bike koi tara ejon actor actress bike koi nei mane te najo doron ni, te jiyo nahi train scene an age, diyan train-o moddhe tara mane dance gocchon gurinei. Baniye tore hon gojene, gojen mane Bhagwan. Te se gurinei, te jiyo nahi Dangu mane Hiramoy Chakma guri se to gojen mane Bhagwan no obak, ami Bhagwan olode Hindi word, gojen olode Chakma hoda. Thik age? Te se gurinei iyot, te nachchani dance sequence, dance step seni modern dance ba Chakma dress pinine nachon bari gom lakke mor, bari gom lakke. Mui mone gorong ibe mane first gan Dangu Sourav Chakmar, tar first gan, se poredi aro tar ikko gan nigili parang, tar Sourav Chakma Vlogs se channel-ot te vlogging tolling gore. Te ei polabo jene je bajgo dol mui Arunachalot je dinot jiyonge mui, siyot mui tare mui lak peyonge mane, photo ta adi sede mane tare dijone lak pabi oye, te mui ikko photo mane tulong, se photo bo tumi sei pariba ikkunu. Back to the topic, ganno hintu overall sangadik gurine dol oye, jani rating dibatte oi, sale ole mui 4.5 star hamakkai guri dim, out of 5 star. Te hamakkai gurine siyo goi, highly recommended, tumi hamakkai gurine siyo belok. Te icche review an idur, jani gom peye de oi, sale ekkena video bo like, comment, share guri diba. Ar jodi first time icche de channel-ot, sale dui gurine ekkena subscribe guri diba. Karon mui tomai do ani donge olode new music video updates, nuo nuo music video nilile hoiseni hoi dong, ba reviews bani dong release oye video un, tar poredi tomare mui mane interview ani dong, ba mui nije vlogs banang, okte okte live stream gorong, tar poredi artist-unor biography video ani dong. Te bekkani ek loge gorong, jodi ekkani use peba, hamakkai dui gurine ekkena subscribe guri diba channel-lo. Te lak pabi next video bot, sai ko gome thako, bye bye, take care.